Sou, an do wäre mer schon an der zweeter Folge vun Let's Play Minecraft. An äh, et war Nuet ginn an der éischter Folge an elo si mer an eiser Pyramid, wou mer a Schutz sinn. Dobaussen äh, squattet d'Monsteren. Also, ja, si squatten do e bësse mat der Gang. An äh, mir warden drop, bis et hell gëtt, wëll dann dierfe mer erëm raus, wëll am Sonneliicht verbrennen si. Ausser d'Spannen, déi net. Creeper mengen ech och net. Kréie mer scho Besuch? Ja, komm mal hin. Komm. Ja, komm. Ja, da komm. Ja, da komm mal hin. Oh, et gëtt hell, wéi dir gesitt, e brennt. Brenn, Zombie, brenn! Oh. So. Den ass gestuerwen. So, elo lafe mer direkt an de klenge Bësch do. Wann een dat, dat sou duerf soen. Oh, do hanne leeft och jo e McQuip ronderëm. Zwee McQuips. Do bleif dach mol stoen, Mann, déi Kass. Voilà. Hun Honger, dofir muss der dru gleewen. Wo ass den anere McQuib lo hin? Ah, hei. So. Ja, du kannst mal op d'Säit goen. So, an dann holze mer hei schon mal den éischten. Ech hu jo mega Angscht virun deeër Spann do. Also a real life eigentlech net, mee virun deenen heiten iergendwéi schonn. Wéi der gesitt, mir brauche mat der blousser Hand draschloen. Maan ech a real life och ëmmer esou. Ech schloen einfach mat der blousser Hand dran. An äh, ja. Dann äh, sinn ech schon am Spidol zu Nidderkuer. Ech brauch do och meeschtens nëmmen ee Schlof, fir dass dat geschitt. Datt ech dann eng gebrachen Hand hunn. So. Ech fannen déi Päerd jo mega cool. An dann bauen wir e bëssen of. Dat ass elo net ganz dat Spannendst hei. Mee mir, mir wëlle jo weiderkommen. A mir bauen eis domadder Geschirr. Fir dass mer besser ofbaue kënnen. Ech hunn e Skelett héieren. Ech hoffen, deen ass elo net direkt bei eis hei. An dann hat ech jo elo direkt dat grousst Gléck, dass en awer bei eis war. So, da bauen wir eben hei of. Hei ass zwar nach ëmmer déi Spann. Ech mengen, d'Let's Play Folgen Déi stinn net ënnert engem gudde Stär, well et geschitt ëmmer iergendeppes. Sinn zimmlech kleng Beem dat hei. So. Ech denken dann, dass mer lo déi zweet Folge hei ofbauen an dann eis Geschirr maachen. An dann wäerte mer an der drëtter Folge mengen ech zum Ëmbaue kommen. Ech weess elo net, ob mer an der zweeter Folge schonn zum Ëmbau kommen. Ech bezweifelen dat awer. Vläit e bëssen, awer ech mengen net, datt mer groussaarteg virukommen. Éischt an der drëtter Folge. So. Wéi gesot, Let's Play äh, Folgen vu Minecraft. Kommen all Dag eraus, also all Dag eng. Ausser dass e Speziell, da kann mol sinn, dass dann zwou Folgen erauskommen. Awer vun engem Speziell si mer nach wäit ewech. A wann der mech e bëssen otem, otmen héiert, ech sinn e bëssen erkaalt. An ech wëll awer och net ganz ophale mam Otmen. Dat wär e bësse schlecht. Da leeft een fir gewéinlech e bësse blo un. An da war et dat. An da geschitt net méi extra vill. Nodeem se blo ugelaf ass. Also erstécken ass relativ oncool. Do ass grad eppes op mech duergelaf komm. Kann och sinn, datt ech mer dat agebilt hunn. Ja, ech mengen, et war e Päerd. Dat erëm esou Kaméidi mécht. Mengt erëm, et wär eleng op der Welt. Sou, da sammele mer e bëssen Äscht an. Mat deenen Äscht kënne mer nei Beem planzen. An dat soll ee jo och fir gewéinlech esou maachen, wann een e Bam fält, soll een erëm en neie planzen. Maache mär och, just net elo. An ech héiere schonn erëm eng Spann. Ech héieren einfach e ganzen Zoo. E ganzen Zoo héieren ech grad einfach. Sou. Wéi der vläit héieren hutt, krut ech grad eng SMS. Ech kann do awer lo net direkt drop kucken. An äh, well mir hei elo Holz ofbauen, an da sinn ech jo beschäftegt, da reagéieren ech iwwerhaapt net op SMSen. Wann ech am gaange sinn, d'Beem ze fällen. Da ka vu mär aus d'Welt ënnergoen, ech fällen d'Beem. So. An da gucke mer, wéi vill Holz dat mer hunn. Oh Mann. Ech hu schon erëm vill ze vill Holz. Mir hätte scho laang kéinten erëm zréckgoen. Ech mengen, ech war einfach ze vertieft an eist Gespréich hei. En Apel. Hei den Apel, den iessen ech mol direkt. Well da geet et eis e bësse besser. Och wann dat Schof elo nee seet. Ja, dat do war elo gewollt. An äh, ja. Sinn nach ze blöd fir en Apel ze iessen. Nach ze blöd fir en Apel ze iessen. So, da lafe mer mol ganz geschmeideg zeréck an eis Pyramid. An da baue mer do mol bëssen ëm. Also dat éischt wat ech mol wäert maachen ass eng Werkbank, Dieren, äh, fir dass mer kee Besuch méi kréien. Ech hunn d'Dier opgelooss, ech hoffen do ass elo keen eragelaf. Wëll wëll Zombien déi Schutz sichen, déi lafen dann vu baussen vun der Sonn fort an lafen meeschtens an d'Gebai eran, wann déi opstinn. Schéint awer keen hei ze sinn, hat mer eng Kéier Gléck. Ech hunn d'Dier nach ëmmer opgelooss. Haut ass iergendwéi Tag der offenen Tür. Lo maache mer déi Holzbléck, Holzbamstämm an Holzbléck. Dovunner wäerte mer elo genuch kréien. Méi wéi mer brauchen. Ah, oh, oh, dat soll een ni soen. Mir wäerten se sécher iergendwann alleguerte brauchen. So, kann ech och vill vun allem maachen. So, dann huele mer d'Werkbank, setze mer déi einfach ganz Ja, dat do war elo gewollt. Egal, ech loossen dat elo esou. An dofir brauche mer Woll fir e Bett ze maachen. Ech maachen awer mol zwou Truhen. 18 Liederen. An da maache mer nach e puer Sticks. Mir hu jo genuch Holz. Sou, an da maachen ech mer 4 Pickaxen, zwou Schëppen a 4 Aaxen an zwee Schwerter. Ähm, dann werde ich nach 6 Dieren an äh, So, genuch Trape, well déi wäerte mer och brauchen. Wa mer demnächst hei e bëssen ëmbauen. So, Truhen, déi stellen ech dann hei an den Eck. Do kënne mer dann alles dra maachen, wat mer momentan net brauchen. So, an dat wär dann dat. All dat Gerempels hei. So, dat brauche mer momentan net. Da gi mer mol d'Dieren abauen. Da kréie mer och kee Besuch méi. Dat heescht, mir mussen d'Dieren och notzen. Bréngt eis näischt, wa mer lo Ech hunn eppes héieren. Bréngt eis näischt, wa mer elo wéi bekloppt Diere dra bauen an se net benotzen, also oploossen. Da kéinte mer och grad esou gutt keng hunn. So, ech maachen déi Holzbléck mol erëm zesummen. So. An wéi gesot, ech wäert d'Holzbléck awer all verwennt kréien. Dat war jo elo meng Angscht. So. Hopp, bauen wir hei auch eng Dier dran. An hei eng Dier. Sicher ist sicher. Und dann, wo fand ich dann so Block? Hei man ich dann eng Dier. So, dann kann ich auch hei opfüllen. Well dat ass dat, wat ich wollt machen. Ähm, so. Ich wollte die Seilen erhalen lassen. Gesehen einfach méi schein aus. An ich wollte dann hei eng Trap rof machen. Eng Trap. An Dir gesitt, et geet vill méi séier fir ofzebauen. Vill, vill, vill méi séier. So, oh, mir werden e bëssen ofbauen. Ech kucke mol op d'Auer. Ja, mir hunn e bëssen Zäit. Wann d'Opnahme einfach gestoppt gëtt, da wësst der, dass d'Zäit ofgelaf war. Da gesi mer eis am Endscreen erëm. Maache mer jo souwisou. An dann. So. Vläit fanne mer jo e bësse Kuel hei, ech weess et net, awer ech mengen éischter net. Vläit wa mer e bësse méi erofbauen, da fanne mer esou Saachen. So, an dat wollt ech zoumaachen hei. So, an dann hu mer awer e bësse gebaut lo an dëser Folge. An der drëtter Folge baue mer e bësse méi. Do kann déi Kou sech lo dogéint wiere wéi se wëll. Da ass déi ganz Kou erëm ganz hysteresch. Ech kenne jo och vill hysteresch Kéi. Ech wëll do awer lo net drop weider agoen. Soss hunn ech erëm Tonnen E-Mails, wat ech do lo erëm gesot hunn. Ja, dat ass eben sou bei hysteresche Kéi. Si si séier opbruecht. So. Ech héiere ganz Zäit den Zombien an Skeletten. Wäert natierlech net dobausse sinn. Ja. Ech ging soen, ech verabschiede mech dann och elo mol a mir gesinn eis dann am Endscreen. Bis dann, ciao. Sou, an do wäre mer dann och schon am Endscreen vun Let's Play Folge vu Minecraft. An ënne lénks kënnt der eng Kéier op den éischte Video klicken an ënne riets op de Kanal goen, wat ech do nach sou dreiwen. Ech soen Ciao, bis demnächst.